Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Бебиа аиԥылара аартуа иазгәеиҭеит, Артур Аншба иусумҭақәа рҭыҵра аԥсуа ҭҵаарадырразы ҳаамҭазы еиҳагьы рҵакы шырацәоу. Анаҩс ашәҟәы аиқәыршәаҩцәа ируаӡәку аҵарауаҩ, афилолог Саида Ҳаџьымԥҳа далацәажәеит ашәҟәқәа реиҭаҭыжьра азырхиара аус шхацыркыз. Лара илҳәеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Зураб Џьапуа Артур Аншба иҭҵаамҭақәа реиҭаҭыжьразы аус рыдулара дшалагаз 30 шықәса раԥхьа. 1989 шықәсазы Владислав Григори-иԥа Арӡынба Зураб Џьота-иԥа Џьапуа инапы иаиркит Артур Артиом-иԥа Аншба ифольклортә нҵамҭақәа. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра алагара мызқәак шагыз, шьҭа ашәҟәы аҭыҵра иазыхиан. Аҭыҵра, аҭыжьра акәын инханы иҟаз. Нас усгьы ижәдыруоуп, ҳаԥсадгьыл амца акит, уи иалаблит ҳаҭҵаарадырра ҭынхагьы, абарҭ ирылаблыз ирылан Артур Артиом-иԥа Аншба инапылаҩырақәагьы. Насыԥны иҟалеит, ҩ-папкакны иҟаз анапылаҩыра, ҩ-папкак рҟынтәи акы еиқәхеит. Артур Аншба иусумҭақәа реизга аҩ-томк иргәылалеит аҵарауаҩ, аԥсуа нарҭтә епос апоетикеи афольклор, егьырҭ азҵаарақәеи ирызку иҭҵаамҭақәеи имонографиатә усумҭа «Аԥсуа фольклори аҵабырги». Аҩбатәи ашәҟәы иара убасгьы ианылеит Артур Аншба иусумҭақәа рбиблиографиа. Хә-томкны иҟалоу афольклорҭҵааҩы иусумҭақәа реизга ахԥатәи атом азкуп илитературатәи, икритикатәи усумҭақәа. Уи аус адиулеит, аҭыжьразы иазирхиеит аҵарауаҩ Валентин Коӷониа. Артур Артиом-иԥа Аншба ирҿиара аамҭа 35 шықәса иалагӡаны инапы ициҵаз илитератураҭҵааратә, илитературатә критикатә усумҭақәа зегьы абра иҟоуп. Ашәҟәқәа рӡыргара иалахәыз Артур Аншба аамҭак азы аҵара ицызҵоз иҩыза Олег Домениа игәалаиршәеит Аҟәатәи апедагогикатә институт данҭалоз Артур Аншбеи иареи реибадырра шыҟалаз. Иара аԥсшәа инаваргыланы аурыс бызшәа даараӡа ибзианы идыруан. Артур Аншба аҵара ицызҵоз еснагь дрыцхраауан. Артур иара аԥсшәа цқьа издырӡомызт. Аурыс школ Аҟәа далгеит, аҩбатәи ашкол. Сара хаҭала аурыс бызшәа цқьа исыздырӡомызт. Са сзылгаз ақырҭуа школ акәын. Исгәалашәоит сара ибзиаӡаны, сара изҩыз аусумҭа зыриашоз Артур иакәын. Артур дырдыруан Аҟәатәи арҵаҩцәа, ашкол аҟынтәи дырдыруан. Арҵаҩцәа днаган дрыдыртәалан, ус цхыраара рзиуан, дара аҳәара иҟарҵаз ала, аҩымҭақәа урыс бызшәала иҩыз иара ириашон. Аҟәатәи апедагогикатә институт ашьҭахь Артур Аншба Москва аспирантура дҭалоит. Усҟантәи аамҭазы уа аҵара зҵоз даарылукаартә дыҟан. Иара иҿыԥшуан еснагь иааигәа иҟаз Аԥснынтәи аспирантура иҭаз астудентцәа ҳәа азгәеиҭеит Олег Домениа. Артур Аншба иаб Артиом 37-тәи ашықәсқәа раан ҩынтә дҭаркхьан. Знык хышықәса ихганы даныгьежь ашьҭахь, даҽазныкгьы дҭаркуеит, анаҩс Қарҭ дыршьит. Ари аҭоурых атәы лҳәеит аҵарауаҩ апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лықәгылараҿы. Артур Аншба аԥсуа ҭҵаарадырраҿы инижьыз аусумҭақәа шмаҷымгьы, еиҳа аныҟаиҵашаз, иҭҵаарадырратә усура еиҳагьы ианыҵаулахашаз ақәра дышҭагылаз идунеи иԥсахит. Иниҵит 50 шықәса. Иара хаҭала дыздыруаз, иҭҵаарадырратә мҩа ицаныз ауаа ибзианы иргәалашәоит аԥсуа ҭҵаарадырразы, аԥсуа филологиазы закәытә лагалоу иҟаиҵаз. Афольклор, иакәызаалакгьы ҳкультура аганқәа зегьы рҿы ишьҭра аанижьит. Алитература ашәҟәыҩҩцәа ицәшәон. Иҟоу игәы иаанаго иааҭкааны ишаиуз иҳәон, ипринцип змаз, ауаҩра змаз, аҟыбаҩ дуӡӡа змаз уаҩ џьышьан. Аиԥылара иалахәыз Артур Аншба иҭынхацәа ари аус иазааԥсаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәа иргәаладыршәон Артур Аншба иԥсҭазаара зегьы ззикыз аҭҵаарадырра аус иара изы акыр ишхадаз. Ирҳәон еснагь жәлар рфольклор дшазҿлымҳаз, аԥсуа жәлар рҳәамҭақәа шеизигоз, ишаниҵоз, аамҭа рацәа уи ишазикуаз. Абарҭқәа ртәы дазааҭгылеит ихәыҷреи иқәыԥшреи ибзианы изгәалашәо Светлана Џьергениаԥҳа. Иазгәаҭатәуп Артур Аншба иусумҭақәа реизга аҭыжьра разырхиара аус ахахьы ишагаз Аԥсны раԥхьатәи ахада ифонд. Артур Аншба иусумҭақәа реизга ҭыҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Аԥсуа ҭҵааратә институт, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ифонд, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр рыгрифқәа рыла. Абас еиԥш иҟоу аҵарауаа русумҭақәа иахьа аҵаратә процесс аҟны зыԥшаара уадаҩу, аха аҵарауаҩ дуааӡарц уҭахызар, абас еиԥш иҟоу Артур Артиом-иԥа Аншба иусумҭақәа ирымбаӡакәа, ирмыԥхьаӡакәа рааӡара уадаҩуп азыҳәан, хықәкыс ишьҭаҳхқәаз раԥхьа игылоуп ҳәа изыԥхьаӡоит аԥсуа ҭҵаара нагацәа ҳәа асериа аиҿкаара. Хә-томкны иҟалоу Артур Аншба иусумҭақәа реизга аԥшьбатәи атом аҿы ианылоит аҵарауаҩ ифольклортә нҵамҭақәа, ахәбатәи ажәытә бырзенцәа рмифқәеи рлегендақәеи аԥсшәахь реиҭагақәа. Артур Аншба иусумҭақәа ҿыц аԥсҭазаара рыҭара асимволтә ҟазшьа амоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалақәаз. Артур Артиом-иԥа иҭҵаарадырратә ҭынха уажәтәи аҵарауаа аҿарацәа рзы, аиҳаракгьы алитература ҭызҵаауа рзы акыр ицхыраагӡахоит. Аруна Чагәааԥҳа, Валера Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра.